Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak dah baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Ya gue sih berharapnya pemerintah benar-benar fokus sama pengangguran, biar kagak terlalu membludak di negara kita. Yang ada makin banyak pengangguran, makin banyak kejahatan. Permisi Pak, di sini masih ada lowongan nggak? Oh maaf dek, udah nggak ada lowongannya dek. Itu tulisannya masih ada lowongan Pak? Anu dek, udah penuh dek. Soalnya yang didahulukan anak HRD dek, sama dah saudara manajer dulu. Ya sama anak saya dah. Ini PT apa acara keluarga Pak? Masa isinya keluarga mulu? Ya zaman sekarang kan pinter nomor sekian dek. Yang penting lem orang dalam merma dek. Terus nggak ada lowongan buat saya ini Pak? Nggak ada dek. Kalau mau ya minimal pacaran dulu sama anak HRD sini dek. PT macam apa ini? Yaudah makasih ya. Merma dek. Menjaman sekarang mah kalau nggak ada orang dalam susah coy. Permisi Pak, di sini ada lowongan Pak. Wah, ada dek. Alhamdulillah. Ya udah saya mau naruh lamaran Pak. Tapi harus punya pengalaman dek, minimal 2 tahun. Kan saya baru lulus Pak. Baru mau nyari kerja, masa udah ditanyain pengalaman? Itu udah peraturan dek. Terus umur maksimal 23. Harus menguasai 10 bahasa, menguasai 5 elemen. Elemen tanah, udara, api, pasir, dan elemen tai kucing. Terus harus ganteng. Kalau cewek juga harus cantik. Banyak amat aturannya Pak. Susah amat ya nyari kerja di negeri sendiri. Kalau mau bayar 4 juta biar aturan-aturannya yang tadi hilang. Gimana? Mau kagak? Ya ilah, kagak ada yang gratis apa Pak? Hari gini gratis. Skip dulu dah. Saya kan orang miskin Pak. Terus kalau kamu miskin, saya harus jumpalikan gitu. Udah, cari lowongan di tempat kerja lain aja ya. Dia susah amat ya nyari kerjaan. Gue pindah ke luar negeri juga nih. Hari gini gratisan, pribet kali. Udah 10 PT gue datengin, kagak ada yang nerima lamaran gua ya. Mau kerja aja banyak banget aturannya. Belum apa-apa udah diulti sama aturan. Pantesan pengangguran tambah banyak, kebanyakan aturan. Gue pulang aja dah, besok lanjut lagi. Belum rezeki kali ya. Halo, Uk. Lu di mana? Ngopi sini di warung Mang Supri. Luar lagi nganterin nyanya ke pasar. Ya udah gue tungguin cepetan. Ing, lo kagak kerja? Gue perhatiin tiap hari ngopi mulu lo. Kan kerjaan saya ngopi doang, Mang. Lah, enak kerja lo ngopi doang. Emang berapa gajinya, Ing? Kalau ada lowongan, ajak gue lah, Ing. Gue juga pengen itu kerja ngopi doang dapat gaji. Yaelah, orang lagi bercanda dia serius. Ya, kata gue serius kali. Lagian mana ada kerjaan ngopi doang digaji? Lah, ada yang kerjanya tidur doang digaji, Ing. Di mana, Mang? Di gedung DPR. Wah, bercanda gua. Iya, emang lu nggak mau kerja di PT, Ing? Anak gua aja lagi nyari kerjaan ono di Cikarang. Yaelah, umur gua udah kadaluarsa, Mang. PT sekarang kan maksimal umur 25, Mang. Lah, emang ada aturan begitu, Ing? Baru tahu gua. Dulu mah kayaknya kagak ada ya. Dulu mah pakai KTP doang juga udah bisa kerja. Ah, udah, gue juga bingung. Tanya sono sama yang bikin aturan. Emang lu pernah kerja di PT, Mang? Kagak pernah, Ing. Gua mah orangnya kagak mau diatur-atur. Makanya gua mendingan ngamen kan dulu. Tapi alhamdulillah sekarang gua masih miskin. Wah. Tapi banyak pengamen yang jadi terkenal, Mang, jadi artis. Kok lu kagak terkenal ya? Lu kan tahu suara gua kayak kambing kelolo dan Ing. Wah. Mana ada produk produser yang tertarik sama suara gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, muka lu ngapa, Tong? Kusut banget, kayak benang layangan. Ah, udah, Pak. Puyeng Sapri nyari kerjaan kagak nemu-nemu. Kirain gampang nyari kerjaan. Eh, susah banget ternyata. Sabar aja, Tong. Namanya juga nyari. Kalau nemu, ambil. Kalau kagak nemu, ya nyari lagi. Udah ah, Sapri mau istirahat dulu. Ya udah sono. Nyak lu udah masak buntut tikus no. Kagak sekalian buntut cecek. Bocah zaman sekarang mentalnya lemah-lemah banget ya. Baru begitu aja udah kusut muka. Mungkin dia lelah, Mang, nyari kerjaan kagak nemu-nemu. Sebenarnya mah kerjaan gampang, Mang. Tapi ada oknum yang bikin sulit. Makanya gue sekarang mikirnya usaha bukan kerja. Soalnya zaman sekarang susah nyari kerja. Kayak nyari perawan di barisan janda, Mang. Kenal banget janda lu, Ing. Kalau gue pikir-pikir, janda emang lebih menggoda, Ing ya. Gue juga kalau dikasih nikah lagi sama janda, gue mau. Biar bisa ganti oli samping tiap malam. Wah, Mang, itu, Mang, itu. Enak, Ing. Kalau punya bini dua mah, asal kuat aja dengkul lo. Jangan sampai turun mesin. Wah, Mang, itu, Mang, itu. Emang enak banget itu, Ing. Sampai lagi kalau jandanya masih rapet, mermelek deh mata. Oh, mau kawin lagi sama janda. Astagfirullahaladzim. Kakak, kagaknya lo. Tadi gue cuma anu doang. Cuma apa? Cuma iseng-iseng doang gua. Masuk lu, gue strap lu seminggu. Aduh, ampun ya lo. Ampun. Rasain lu, mampus lu. Pecah aduh biji gua Rasain nih. ini, rasain itu. Lagian sekata-katanya aja sama Supri. Gue juga demen sama janda, tapi kagak berisik begitu. Rasain Ngeri lu, dah gue kalau rasain wanita itu. udah murka. Gue pergi aja dah, ntar gue kena imbasnya lagi. Iya, Beb. Besok udah siap kan ijab kabul? Pokoknya abis ijab kabul langsung kita bulan madu. Kalau ke Bali mah udah biasa. Keluar negeri mah udah norak. Gimana kalau kita bulan madunya ke Oyo biar keren? Orang-orang kan bulan madunya ke Bali, keluar negeri. Nah, kita ke Oyo dah biar greget. Ya udah, abang mau ke warung dulu ya. Kasihan Jali sendirian nono. Ya udah ya, emak. Ya ilah, segala pakai cium online. Norak banget lu, Mang, tua-tua. Sirik aja lu. Lu bukannya anaknya Supri ya, tukang warung? Iya, Mang, emang apa? Pantes muka lu jelek banget kayak babanya. Lah, lagi ngatain jelek. Muka lu aja kayak ban doser keduk, Mang. Wekekek. Lu mau kemana itu? Pakai baju hitam putih? Udah kayak sales MLM lu. Gue mau nyari kerjaan, Mang. Emang lu pengangguran? Hari gini masih nyari kerjaan. Hello. Bangun nak dari tidurmu. Jangan terlalu miring. Zaman sekarang mindset harus dirubah. Kalau ngandelin ijazah doang mah cuma jadi budak doang lo. Nyari kerjaan susah kalau kagak dorong dalam. Ujung-ujungnya aja nyogok dah. Mending ubah pola pikir lu buat bisa jadi usaha tong. Sekecil apapun usaha kita, tetap kita bosnya. Camkan itu. Lah, percuma dong gue sekolah kalau jasa gue kagak gue manfaatin. Terserah lu dah. Beda orang, beda prinsip, beda juga nasibnya. Udah sana lu, kalau mau nyari kerja. Udah ya, salamin gue sama baba lu. Bilangin besok utangnya gue bayar kalau ingat. Dah, tapi ada benernya juga ya. Buktinya kemarin gue nyari kerjaan susah banget ya. Apa gue ubah pola pikir gue aja ya buat jadi pengusaha? Tapi kan gue belum punya modal. Berarti gue nyari kerja dulu dong buat modal usaha. Jalanin dulu aja dah. Nasib kagak ada yang tahu. Siapa tahu ntar gue bisa jadi presiden. Biar anak-anak gue nanti bisa punya jabatan juga. Buset dah, udah jam 8. Dibatok nih lah dah rezeki gue.